70 арессэ Владимир Владыкин эшъёсыз пӧлын пусйиз. Ӟечкыланы тодмо этнографез, тодосчиез, гожъяськисез трос куноос люкаськизы. Но тужгес бадӟым кузьым выль печатлам книгаез луиз. «Монолог в диалогах» ӟуч кылын ке но гожтэмын, кылыз узыр, пуштросэз лыдӟымон. Кыӵе гинэ уж борды уг кутскы, котьку солэн выль шӧм пыртыны быгатэ. Нырысь ик озьы ик удмурт литературае пыриз аслаз шӧмыныз. Со кыӵе ке но вакчиесь гинэ йыбыртъян гожтӥз адямиос сярысь, адямиез яратыса. Озьы ик солэн кылбуръёсыз но верлибрен кутскиз гожтыны и кыӵе ке но шӧм, удмурт шӧмын пыртӥз. «Монолог в диалогах» пӧртэм жанръёсын гожтэм книга. Татын ик сюлмысь вераськонъёс, статьяос, адямиос сярысь малпанъёс, тодэ ваёнъёс. Нырысетӥ люкетаз Владимир Владыкинлэн Алексей Арзамазовен вераськонъёссы пыртэмын. Пусйымон луо тодос удысысь материалъёс но. Отчы Омель Ладилэн этнология удысысь ужъёсыз люкамын. Мон егитъёслы сӥзьысал сое лыдӟыны. Владимир Емельянович туж сыӵе азинлыко адями, со аслаз удысаз, пӧртэм удысъёсын туж трос лэсьтӥз, со туж быгатыса лэсьтӥз. И со ласянь, мон малпасько, егитъёслы туж тунсыко луоз солэн ортчем улон сюресэныз тодматскыны. Книга быдэсак удмурт калыклэн улон-вылонэзлы сӥземын. Бичет бордын ужам муртъёс удмурт сям-йылолъёсын тунсыкъяськись адямиослы сое одно ик лыдӟыны ӵекто. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.